Tamo tamo ngobo. Bu libo phangkai buni kok sato. Bu mani sikai ingkai buni kok phangkai. क्या बोला तूने Bodoni borok saya khai manle raja tamoni dusi. Anna na sawo. Tokha jokhono bosa asai bruo. Kita phunul dulung tongpong. Tokha wansu to i tok sale i bosale phurano boga haidne. Toruruk somruk torsuka somsuka kaka hine bita. Omtimang senugla. Rastitiu ke bosiro sotluya cirobonduya. Ge je borok tabuk tong khom da tam thai tam mani. O kaisa age charai phruo saroksa butui nu khakai tuisati khakai taiti sati khakai korok hangkai mangni na hai pusina hi tong thogai thamanle upura saroksa bosak khumpai urasle tlang thang abone hino tubu tuyo kob koro dakti sare na bagai bu jago budbo mano tong thanglayo dakti kamana bagai de bang khasaiya